Kata ke parti ke bertemai nyoi. Ani beli urut presiden reba usulik halaman ke jakaman ke si tambah-tambah umar wei. Audio Jungle. Sia halak lebe ya surok akan ti tengkin. Hang no don ke nongrim jong pi. Ni ne ka sarkar ki skim ki baper ni persyam manora seki thleu yen seki thleu sem seki long kme seki lokpa seki khon samla namar mangi kwa ban thau thamai ya ka long yen ka long sem gata ka deng beduk bat ga ong ya phi da ka bagi lak ban le kum tha kajat benriu jungi ka kiu kajat benriu jungi ka kiu. Ni ngayon ibat buon ba kibisuong bay ani bangi ejat benriu nakatakan daw to se hisiyak ren lorni yikiway suya bisni yikiway yikibreus pa suong bay ani kini kibreu mat kinong tu kinong lute ani mat kini kibreu kibreus pa ikum kibaritaro kibaritlen berkat kum kata ke parti ke bertemai nyoi. Ani beli urut presiden reba usulik halaman ke jakaman ke si tambah-tambah umar wei. Ikon samla baik. Bat kentei bat serang dia songsit haki sosial media. Ngapersyang manwat kidon diki hajar teli kita ki bagi orang ki YouTuber. Ni persyang manwat. Baru kita duplicate sudah. Ndon lo menai keteng hok bangasa han tahun baru ta handon. Kabamut kato ke sosial media day kebatok kibomnot iban pentau ya ke address ya ke kerteng kibomnot iban ai pakai di kot kisla kabamut kareu thok kareu syukur to kae kebajian ngamut ban ong ya ini kae kebajian jangan ngabat ya kahum ngan ya tu kana ya pi daki hajar teliki kes kibangi hang ne ke jelam ke la kamtam kini ki area jungi hang ne po rikasi jaitia daki hajar teliki kes kibaki register ki pulit jungi IFIR balai bitit sathok bat kamtam ki babon en sathok de ki khon samla ki balanang ki bala start hanong kendong kajing sathok ka bala palat kadon ka kes ka bangalak banong ka true story tambangan bure ki ka keteng kiwan ki kme ki pasanga kosar ya rap lem se ya kane ka FIR ban ong mapi ke pulit pas ngau bahasa pen state ban wa ya kane ka kes ngaong ka kane ka khon jonga lemba kata ke sosial media kumnoi mat kelaban ya mau beria penpai ketin le beria pak message bat haka bakhadu wan na kata ke company ke baong ko thei piladon bok palat ba menta pio siklur dengka pio ada siklur dengka pijok te ya kata pijok te pe tambah siklur tengka toh nanta su ngong tokong ya thu su kai ke bajia te ka khun jong ni kya thu hangi kme kepa haki men na ki para adi me kenat ni waduk nonom kendong na lora upload school ni ka khun bapli kade ti mate ke jong khu blei su yo siklur tengka ani kate kawan nang te na beneng ngar ke jing strong dei to kai ke bajia tinggal undang tak kai bajia kiong pikir ni hapseu sanlak tengka te niladep seu baru sanlak tengka namar kiong ada piladep seu ya kede pisah kabamut pin sayo ke pisah siklur tengka ngau bahawan hadelhi namar kladon hopo airport kibapli nalor balut sanlat lek sakata by flight lalut syong hangte airport lewat mlap AA wen don sabut
Kendon sabun. Dari negara dau anda kilawan pai. Kiwan pai de kejing jauh umat kejing pai dok nut. Nalor baduk hap ban benda ya ka kendau ke siap. Tangkat tu kene porsyak kene wat ya ka kendau ke siap. Kata kade kejing siatok hak ke company ke batok. Ngamut ban om ya pi ngan ya tu detail ka por kamsa. Kata kade ke true story nga ay nuksa kenang bakan rung ha ka jabe ki kot sama jung. Menta bami kade ka election mong pi nga isir kay. Badon ki social media ki batok. Terway ki kon sama begin ay kam begin ay jam ngin ay kane katay ay rai. Hingga menta bami sa duplicate talk jong ki political party ki bankular ya kemenen ngelewat hadu jok kempoy kebama kata keba ima baha baki kular jong shit ki kon samla jongi ani to ngi pot no sakade ke parti bertemai hana iba khoi iba suba iba hirbek nang te na sun hangne kende betuk to saya proof to ya pensisa menela ong kini kira orang ba uba arden ngakan mau job election ngajob ngatam ya usitem ngajob arjar lai i job o arjar pra nanta i job yang arjar karla dan men arjar pra une mentadong arah hosau tu ki wasuk pi kuat se ki history ki ai ki kam ki bilale Hano kata kejing kanong muna ka pinay ba pipenmi menta iya ka kerteng kejat benriu badai tang mangaw bala ban penbit penbiang ni kejat benriu na kata daw ngok di kok tilong keme kilo ko pa ki kon samla ba e kantam tongin ya husiar ya kibakom kini ki jajing persekutu bakla ngai nganga ong ya pina kaliang joka parti NPP ngibo hakmat jongpi ya ka jing terua ka jongi ngikwa ban syakri ban penjana ya ka jela ka jongi ya ki laipo reu kali ki konferensi reus nem mentangila sensar hakabedei baki laipo reu kali ki konferensi ngidon jing namarba ngindon UMP ubadai nakaparti ke jongi kamdei kum nang tay natura ngelpi ukonrat UCM badon burom jongi usuk bahaba ni trekam namar baka akat hakadei ka MP napo tura dengiya perkat sani bah menta ka kenti ngidon kam banyo ya IMP la ijong nakaparti ke jongi kum nang ta swa bangan jong ngakwa ban ong kenmau kawe ngimdei bat sotu bakla kejelam megala jongi bat borok hanot Eastern State like no tangka asam rei kine kiwe prateli at nyauteli kine ki state hapo kadot Eastern State jongi kadei ka state kabakar revenue lani ke jingyo ndon daladi te hadu menta kendai pau nakasispa dei ka fon kabawan nang te na Delhi ni hapenmi mangitang sipo nakata kasispa balay nga kren niya kani kalomba nga snuk nga iting nga ismet nga iman markukom kren kini pati ikum bekitau hini kepisa ikum bekinla maki ban penmi ya ka revenue na kajalala jong ngingin don ka revenue ka babiang ngindon ka revenue ka babiang lada piong sa kumno nginum nga hiru bankot sa kata-kata ngisngungu iya ka sorkar India ka batreat yang ibang iday ka special state balay kiong ka special state namar ba ngindang yo ya kata kajingrap ka bakanday po na kajispa kata ka mga kwa banong yapi nakrakadaw ngihap ban klan knang ba hangtay hadali ng ilay
Sim mentau Raja Sabha MP jong ni Dr. Khaluki la dei lepa jong NPP. Nak raung gim dai ban ailat ban om ban penlena ai kaput. Tong ini kun teng kenang ba ngin yo ia ke jingjok ke badon brom. Kenang ba lain ngut ki MP. Kin ya sangat yangi bat ki bodden ya ki skim ki baper hang tei hadeli kenang bakan tuj karoi kapar hang ne hapo ke jelam mai kelaya jengi barok kawe tetang ini kentin bakan dia sai sitin pat ngada kerpat kerpon iwe pewe to ya mi pai ba ka kata kengsting ya mi pai ba Syaki police station ban thep ya kabut jong pi ha ka kot khole ya pi